Molitva svetom vladici Nikolaju Srpskom. Sveti vladiko Nikolaje, veliki pastiru i učitelju naroda srpskog, verni svedoče i ugodniče Božji, pogledaj milostivo na premnoge nemoći naše i na ubogost reči naših. Pa umjesto nas, nemuštih, prinesi molitve svojim zlatnim ustima i molitvenim srcem milostivom Gospodu i Tvorcu za tvoje grešne Srbe. Molitveniče predivni, zavapi molitvom za spas i izbavljenje naroda srpskog, duhovno raslabljenog i posrnulog, da se duhovno obnovi, podigne i uspravi. Znamo, sveti ugodniče Božiji, da se u svetoj nebeskoj Srbiji srce tvoje grči od bola nad sudbinom i udesom naroda tvoga i oči tvoje ne prestaju se vlažiti suzama, što mnogi Srbi ostaviše živog i istinitog Boga i odoše tražiti sebi hrane na njivama gladi. Deko sveti, moli jedinog čovekoljupca da sačuva narod naš od greha, nesloge i raskola, bratomržnje i bratoubistva, pakosti i zavisti, psovke i hule, od demonskih sekti, vraćanja i gatanja, od droge i pijanstva, i moli Svevišnjeg da se Srbi obože, slože i umnože. Da se obože svojom svetom pravoslavnom verom, pradedovskom kroz tvoje svete knjige i pouke koje si nam kao bescen blago ostavio. Da se slože u sabornom jedinstvu, u svojoj srpskoj crkvi pravoslavnoj, u svakom dobru, vrlini i ljubavi međusobnoj i u ljubavi prema svima narodima u ovom Božijem svetu. Da se umnože u zemaljskoj otadžbini svojoj svetoj Srbiji, da srpske majke rađaju i brojem i sojem Jugoviće i Obiliće, sinove i kćeri verne Bogu i rodu. Sveti vladiko, ukrase i ponosu duše i zemlje srpske, zakrili, zaštiti, ogradi i sačuvaj verni narod srpski, zastupništvom i molitvom pred prestolom Oca našeg nebeskog, kome neka je slava sa jedinorodnim Sinom njegovim i presvetim i životvornim Duhom svetim, kroz sve vekove i svu večnost. Amin.